Number 2 time wey we dey meet up for inside tori here for number 3 day for the week. Country people dem, good afternoon. Tori for this afternoon time, we go start na for that side so for Sable, na for inside side for Bonamoussadi. Na motor that, country people dem, wey motor e don catch fire. Who put fire for inside motor? Big big question. No man e no sabi. But lucky too say neighbor people dem sef sef dem be dey dey for take sand, take water, throway am for inside motor wey motor dey only catch fire dey go. Penya motor wey dem buy am sef wey e never overuse am, na im wey fire burn for inside. No man e no sabi as wey fire e enter for inside that motor, but sabi say neighbor dem sef sef and other people dem for quarter wey dey see as wey the motor dey burn and dey get the smell, na dem run enter one time for inside the compound. Ask am say wusai person wey e get that motor sef sef e be dey time wey motor dey burn. E sef sef e no be dey for dey. Na only neighbor people dem wey dey see as wey smoke e dey comot and motor e don dey burn. Na for dey wey one time one time enter for inside so take wetin, take fire, take sand sand, take even water for throway am on top that motor wey e don already burn. But sabi say before dem wan enter for dey, all thing for inside the motor e be don burn all. I say all thing e be don burn. So na the thing that wey we see am for that side so for Sable, na for inside Bonamoussadi side dem, na for that side wey this motor e catch fire. Make we talk after the motor don burn, make we see as wey the motor catch fire, make we see after wey dem don lost the fire. All man e struggle for see whether dem fit open the motor sef for back. People dem be dey fear, but last last one person e gather courage, e go say make e check, open am, open am again. You fit open am? Wahala. Try again. You fit? Way no dey. Na motor that, penya penya motor. The motor don burn all. See am, na im that. The motor don burn. Dem no sabi no person, whether na who be put fire for the motor or na wetin be dey with the motor wey the motor catch fire. No man no sabi, but na the remaining that, na the remaining that for that motor. You dey see am, no? Na the motor that, na the remaining part that for motor. After wey fire catch for dey, dem dey so so throway water for inside. So na for tell we this chapter for this motor sotey now, as wey I dey talk, no man no sabi wusai the fire comot, how the fire catch enter for inside motor. But na for thank population for seka say maybe that motor for only fall, then e finish burn. Pwam! You see am, dem dey ask am wusai dem dey time wey motor dey catch, wusai people dem dey. Na neighbor dem comot. See how all man dey only come spy, all man dey take eye, e dey see wetin wey e dey pass for that side for that motor. Since wey we dey talk chapter for motor, make we take again, we talk this chapter wey road gendarme people dem for Bonaberi side too dey do am. Yes, na under Commander Jibrila for that side so for road gendarme for gendarmerie. This big motor so wey dem catch am, na the motor that wey be dey do that mago mago work. E be wan comot for outside nyati nyati with another cargo inside the skin. Littoral 133 na the motor e number that, FB. Na the motor that wey e be wan make nyati nyati e comot for outside. Commandant Jibril and e lamboy dem, as wey dem shining their eye fine fine, na im wey dem meet up the motor so wey dem don take coffee to cover, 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 wey no fit sabi sef say motor e be dey inside dey. Last last, dem come understand say e dey so this motor one, e be wan take nyati nyati comot for outside. E mean say dem no be wan pay custom people dem. Dem don first pass for custom side, dem no pay. Then dem come thief again, take na coffee dem, put am, put am, put am, put am for inside. Before wetin happen, these people dem, Commandant Jibril, even as wey big man be dey dey, na all dem. As wey e happen, dem open their eye, shine their eye, dem pick that motor. So as wey we dey talk now so, coffee e don enter for man wey be get am, for seka say e no be sabi say na mago mago business e be dey. But the other thing, that motor e still tanap for inside gendarmerie for road palava for place for Bonaberi side. Douala here too, for that side for Douala Bar, just for we corner here for Akwa. Na for dey wey business people dem dey make noise. E be dey na this kind of time for Tuesday. See how business people dem dey follow custom people dem for back, follow custom and people dem for Ministry for Commerce. Dem don come do wetin? Dem say dem don come for business people their place for check whether mimbo wey dem dey sell am na correct mimbo. You see that man? If dem no for hold yi, e for chakara place. E for vex, see, na mimbo dem that dem don take am. Dem say the mimbo no get correct mark, dem no get this, say dem don come for come control am. So dem be come with the people dem for custom and even people dem for outside Ministry for Commerce. For dem, dem talk say some of the mimbo dey wey e dey take na nyati nyati, na back door. E dey use na back door for enter for inside house. So na for sika why that dem say with their krokro eye, dem enter for some big big store dem for inside Akwa here. Yes, all side wey dem dey sell mimbo, dem dey haul mimbo, dem enter for inside for say make dem check wetin wey e dey pass, wetin e dey really pass. The mimbo, before e wan come, e be get mark, e no be get mark. Even police and gendarme people dem, all dem be join for say make the work wey custom people and even commerce people dem be wan do am, e waka fine. But sabi say business people dem for that side for Douala Bar for inside Akwa here, dem show the people dem pepper, waka for their back, dey shout, "Wo, wo, wo, wo!" The people dem say that whether dem shout or dem no shout, that one na their own, that one na their own. After dem hala sotey dem run go there. So na so that one e pass for that side. Now make we take wuna go for side wey dem dey call am say Loum. Yes, over disorder for inside Loum, e don too much. Wuna dey see am, no? People dem wey dem dey come sell for corner road, motor dem wey dem dey park carelessly too for corner road, okada people dem wey dem dey carry one, two, three, four, five, six, seven people dem, and as wey dem dey park too careless careless, all the one dem so, na all the thing dem this wey e dey so. Oga DO for Loum, e don talk say e no wan see am again with e krokro eye. Yes, all the one dem so, people dem dey park park carelessly for corner road, okada people dem carry plenty people dem, motor dem sef sef dem dey park tanap for some kind place wey dem no be get for tanap. All that one dem so, na for sika all the kind of disorder na im wey Oga DO for that side so for Loum, yes, e hold big big ndongamen, big big ndongamen for inside e office. And this ndongamen e concern na all the disorder dem wey motor dey park carelessly, people dem dey enter carelessly, all the one dem so, all the one dem dey confusion. The one na total confusion inside Loum. See side wey motor dey tanap, you dey see am, no? All the one dem so, na im make am Oga DO e hold meeting with people dem wey dey dey for inside the transport side for tell dem say e don knack am for table say now so all man get for respect way wey e get for be. Okada people dem get for sabi say dem no get for carry two people dem for their back, and even motor people dem too, dem no get for tanap anyhow for inside that side for Loum. Na all that one dem so e make am wey ndongamen e pass, and dem say small time dem go open their eye dem. Any person wey disrespect commandeer for Oga DO, kasingo go follow yi. See am, the one e be common for Douala here. Some one dem say dem dey carry five people dem. One wey e carry big big mami so on top, you see another mami again for back on top which chair? Small chair dem. So DO don talk say all the thing dem so, say e no wan dey see am again for inside Loum. And na for sika why that meeting wey e hold am, na for talk with all people dem wey dey concern, say e no wan see am again. Make we hear people dem wey dey be dey inside that ndongamen dey talk for we. E dey lack. We look motor bensikin, e dey carry seven people, four people for inside motor. Taxi that dey comot na side by side. Wey any man dey do how e like. Now now wey SONATRACAM don come for Loum, I think say we go do all thing for bring order so that any man must know thing wey e dey for work. Even na motor taxi man, e go waka for line. Make authority na for securize we, na for help we, na for come soutenir we for we own work wey we wan work. Make authority be with we, make we work hand by hand. We waka dey say, you know, say time we dey for Shaima so, motor dey comot Bafoussam, Nkongsamba, e dey turn up, e take Pandja, e go. We put motor for Loum wey dey dey for here, dey go Pandja. E go make say driver dem go begin carry normalement chargement. Donc, four for back, one for before. And na for bendskin, we go deny say bendskin begin take four people for motor. One man for back, one man for before, like a driver. So e fit waka, we dey beg government say must put hand to make all that security. So country people dem, na inside Loum that, and people dem wey dey be dey for inside ndongamen wey Oga DO sef sef e happen. Na make we turn back for this story wey e pass for inside Kumba, wey Kamamburu people dem dey take gun shake am for that side so for inside Kumba. Na road that wey dey enter for SDA house for Kumba side dey, Ntundong Chamberlain, wey some boy wey e comot with e two rope and knife, e be dey waka with e knee dem for enter for inside Ntundong Chamberlain compound. One time, Jacques, Kamamburu people dem dey be dey dey shoot yi, na so e die. But sotey now dem never fit for talk whether na who or no be who. But sabi say the person, according to wetin wey dem dey talk, na person wey e dey for inside the group, but dem never fit for talk whether true true e dey too na one of the people dem. But sabi say na Kamamburu people dem dey helep Ntu Ndong Chamberlain, wey na oga SDO for that side so for Meme Division. Na the number 5 time wey dem dey come for come attack yi, and na the first time wey the people dem dey come for come attack yi, dem dey kill one man for dey. So this pa wey dey with Kawe, e for don be na past tense, yes, Oga Ntu Ndong Chamberlain yi name, dem for dey call yi na past tense. If no be na so Kamamburu people dem sef sef, their eye dem e be shine plenty for that side so for Kumba. We left that tori now, so we enter for politics small. Make we take wuna go for Yaoundé for talk say 21 people dem, after wey vote for senator e pass, the 21 people dem wey dem get for look out palava for count vote for senator dem, dem don put dem for chair and dem be shidon for chair official official na for Yaoundé. Oga Clément Atangana, wey na big man for Constitutional Council, na yi put the 21 people dem for chair. Sabi say for inside the 21 people dem, we get two wey dem comot na for that side for Supreme Court. Then we get five wey dem sef sef na minister for territorial administration, yi sef sef e be give dem appoint. Five other people dem dey wey dem comot na for ELECAM, wey na big man for ELECAM, e give dem appoint. Then nine people dem wey dem dey na for under the different party dem wey dem be be for inside vote for get new senator. These 21 people dem wey dem get for count vote for senate people dem, e go use na 3 days for do this count, then dem give the result for Constitutional Council people dem wey after na dem sef sef dem go do wetin? Dem go announce the result for senate wey e be pass for Sunday. Sabi say all the work na for inside the 15 day wey Constitutional Council, Clément Atangana and the people dem, dem get am for say make dem give yi result as wey senate vote e be pass for Sunday for all Cameroon. Country people dem, na the small tori dem that wey we make am for wuna for this afternoon. Make we enter for wetin wey newspaper dem talk for this afternoon. Guardian Post wey dey for outside, e tell we say wetin? Guardian Post, e talk say seven big people dem wey e dey so dem sef sef dem get hand for inside the chapter for Atangana Kuna. Yes, according to the Guardian Post, dem dey tell we say dem don see some other seven big people dem wey dem sef sef dem be dey make corner corner with Atangana Kuna. Dem be be na kombi for Atangana Kuna, according to wetin wey Guardian Post e talk. So so for inside the Guardian Post, dem dey tell we say France e don talk for yi country people dem say make dem no try waka go for that side for Northwest or Southwest. Any man wey do that one, dem don wash their hand comot for on top their skin. Na so too dem dey tell we say inside 31 Boko Haram people dem wey dem catch am for that side for Maroua, 25 na woman dem wey dem be dey inside. All the tori dem so plus other one, e dey for the Guardian Post. Make we enter for the Info wey e dey for outside today. The Info, e turn back for senator vote wey e pass for inside weekend. According to the Info, dem say CPDM councillor dem, dem vote na for SDF people dem for that side so for Fako, as wey dem say dem catch even okada people dem. Inside the chapter for the Info, you fit also read as wey dem talk chapter for Atangana Kuna, wey him sef sef e don enter na for inside ngata for side for Kondengui. Other trong number dem, dem dey for the Info wey e dey for outside today. Make we enter now so for Nouvelle Expression wey e dey too for outside. Nouvelle Expression, e dey tell we palava for Atangana Kuna wey e dey for inside ngata. Dem say even father too for church, e be get hand for helep Atangana Kuna for run comot outside country. Just now, father e dey na for inside police people their hand. So so for inside Nouvelle Expression, you go read tori wey e concern this paddy man wey dem dey call yi say wetin? Jean-Michel Nintcheu. Yi sef sef e dey for inside the chapter for talk wetin? Palava for Epervier. Mean say people dem dey catch catch dem for seka magu magu with ngomna money. Other trong number dem, dem dey for inside Nouvelle Expression, na for enter for dey for sabi thing wey e dey for dey. Le Jour newspaper sef sef e dey for outside this same time. For inside Le Jour newspaper, trong number for dey, palava for Northwest and Southwest. Dem say that boy dem, dem don enter too for that side too for West Region, according to wetin wey Le Jour e talk am. Dem say for that side so for Menoua, the boy dem, dem be work work for inside place for Menoua. Inside the same Le Jour, dem dey tell we palava wetin Atangana Kouna e catch and people dem, dem don dey catch catch am for inside Magu Magu wey dey make governor money. Dem sef sef dey go for that side so for Mokolo for go see as wey Mokolo church e dey after wey dem catch father wey e dey look out the church. All this story dem so plus other small one dem, you fit read am for inside Le Jour newspaper wey e dey for outside. Le Messager sef sef e dey too for outside today. Wetin dey for Le Messager? E too e talk na this chapter for father for church wey e don enter too for inside police their hand. Sabi say dem catch father say e helep Atangana Kouna for comot for outside. So so for inside Le Messager, other small small tori dem dey, palava land title wey e don dey cause palava problem for that side so for Kribi, e dey for there, and other small small hot number dem. But sabi say the strong one e dey na this chapter wey father too e don enter for inside pot soup for how wey dem helep Atangana Kouna for run comot for outside country. Last story wey we look for inside na Popoli, country people dem. Popoli for this same time, e dey tell we say wetin? Palava wey e dey so, Nkunkuma e turn back for country. Yes, palava wey Nkunkuma turn back for country. Dem say the way wey Nkunkuma turn back for that side so for China after wey e make waka, e make na big big red eye. Yes, e mean say blood e dey for Nkunkuma yi eye as wey e turn back for house. But sabi say Popoli e get the other small sweet tori dem wey e dey for inside e skin. Na so we see tori dem wey newspaper dem carry am. Make we look now so pa wey e don lost, country people dem. This pa dem dey call yi na Ngongang Jean, AKA Tabawat. Na mami wey dem dey call am say Njanku, e dey talk say na yi brother-in-law. Dem say e be lost for number 9 day for inside number 1 moon, and na pa wey e comot for side for Nde. Time wey e be comot for house, e be wear some trousers wey na khaki, then e wear some black clothes. Pa e brown like ambassador sef sef. Then e get 1 meter 80 for height. Then e dey talk French, e dey talk Pidgin, and e dey talk country talk wey dem call am say Medumba. So the papa e be comot for that side so for Chefferie Ndogbasi Dome. E be dey wan waka go for family house for place wey dem call am say Nyala Frontier. E be dey comot, e no be go with yi tiny tiny phone. Since that time, dem never see. So Mami Njanku e dey beg any man wey e don see the papa, make e take the tiny tiny number dem: 677 848 761, 696 507 2420 and 656 968 525. Make we take am too for Emmanuel Macron yi country talk. Madame Njanku signale la disparition de son beau-frère, le nommé Ngongang Jean dit Tabawat, depuis le mardi 9 janvier dans l'après-midi, natif de l'arrondissement de Ndé. Il portait un pantalon kaki, t-shirt noir lors de sa disparition. Il est brun, mesure 1 mètre 80 et s'exprime en français, pidgin et langue medumba. Ce dernier est parti du carrefour Chefferie Ndokpassi 2, voulant se rendre au domicile familial à Nyala Frontière, n'ayant en possession ni son téléphone portable. Elle prie toute personne qui le retrouvait de contacter ce numéro: 677 848 761, 696 507 420, 656 968 525. So, country people dem, na so we see country this afternoon. Sabi say other tori dem go continue for inside Tori House. If you dey on top table, chop your chop fine. Me sef sef, I go turn back for same time tomorrow. Wuna hold am tight for outside there. Number 2 time wey we dey meet up for inside tori here for number 3 day for the week. Country people dem, good afternoon. Tori for this afternoon time, we go start na for that side so for Sable, na for inside side for Bonamoussadi. Na moto that, country people dem, wey moto e don catch fire. Who put fire for inside motor? Big big question. No man e no sabi. But lucky too say neighbour people dem sef sef dem be dey dey for take sand, take water, throway am for inside motor wey motor dey only catch fire dey go. Penya motor wey dem buy am sef wey e never overuse am, na im wey fire burn for inside. No man e no sabi as wey fire e enter for inside that motor, but sabi say neighbour dem sef sef and other people dem for quarter wey dey see as wey the motor dey burn and dey get the smell, na dem run enter one time for inside the compound, ask am say wusai person wey e get that motor sef sef e be dey time wey motor dey burn. E sef sef e no be dey for dey. Na only neighbour people dem wey dey see as wey smoke e dey comot and motor e don dey burn. Na for dey wey one time one time enter for inside so, take wetin, take fire, take sand sand, take even water for throway am on top that motor wey e don already burn. But sabi say before dem wan enter for dey, all thing for inside the motor e be don burn all. I say all thing e be don burn. So na the thing that wey we see am for that side so for Sable, na for inside Bonamoussadi the side dey, na for that side wey this motor e catch fire. Make we talk after the motor don burn, make we see as wey the motor catch fire, make we see after wey dem don lost the fire. All man e struggle for see whether dem fit open the motor sef for back. People dem be dey fear, but last last one person e gather courage, e go say make e check, open am, open am again. You fit open am? Voilà, try again. You fit? Way no dey. Na motor that, penya penya motor. The motor don burn all. See am, na im that. The motor don burn. Dem no sabi no person, whether na who be put fire for the motor or na wetin be dey with the motor wey the motor catch fire. No man no sabi, but na the remainder for that motor. You dey see am, no? Na the motor that, na the remaining part that for motor. After wey fire catch for dey, dem dey so so throway water for inside. So na for tell we this chapter for this motor sotey now, as wey I dey talk, no man no sabi wusai the fire comot, how the fire catch enter for inside motor. But na for thank population for seka say maybe that motor for only fall, then e finish burn, pwam. You see am, dem dey ask am wusai dem dey time wey motor dey catch, wusai people dem dey. Na neighbour dem comot. See how all man dey only come spy, all man dey take eye, e dey see wetin wey e dey pass for that side for that motor. Since wey we dey talk chapter for motor, make we take again, we talk this chapter wey road gendarme people dem for Bonaberi side too dey do am. Yes, na under Commander Jibrila for that side so for road gendarme for gendarmerie. This big motor so wey dem catch am, na the motor that wey be dey do that mago mago work. E be wan comot for outside nyati nyati with another cargo inside the skin. Littoral 133 na the motor yi number that, FB. Na the motor that wey e be wan make nyati nyati e comot for outside. Commandant Jibril and the lamboy dem, as wey dem shine their eye fine fine, na im wey dem meet up the motor so wey dem don take coffee too cover, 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 wey no fit sabi sef say motor e be dey inside dey. Last last, dem come understand say e dey so this motor one, e be wan take nyati nyati comot for outside. E mean say dem no be wan pay custom people dem. Dem don first pass for custom side, dem no pay. Then dem come thief again, take na coffee dem, put am, put am, put am, put am for inside. Before wetin happen, these people dem, Commandant Jibril, even as wey big man be dey dey, na all dem. As wey e happen, dem open their eye, shine their eye, dem pick that motor. So as wey we dey talk now so, coffee e don enter for man wey be get am, for seka say e no be sabi say na mago mago business e be dey. But the other thing, that motor e still tanap for inside gendarmerie for road palava for place for Bonaberi side. Douala here too, for that side for Douala Bar, just for we corner here for Akwa. Na for dey wey business people dem dey make noise. E be dey na this kind time for Tuesday. See as business people dem dey follow custom people dem for back, follow custom and people dem for Ministry for Commerce. Dem don come do wetin? Dem say dem don come for business people their place for check whether mimbo wey dem dey sell am na correct mimbo. You see that man? If dem no for hold yi, e for chakara place. E for vex. See, na mimbo dem that dem don take am. Dem say the mimbo no get correct mark, dem no get this, say dem don come for come control am. So dem be come with the people dem for custom and even people dem for outside Ministry for Commerce. For dem, dem talk say some of the mimbo dey wey e dey take na nyati nyati na back door. E dey use na back door for enter for inside house. So na for seka why that dey say with their kro kro eye, dem enter for some big big store dem for inside Akwa here. Yes, all side wey dem dey sell mimbo, dem dey haul mimbo, dem enter for inside for say make dem check wetin wey e dey pass. Wetin e dey really pass? The mimbo, before e wan come, e be get mark, e no be get mark. Even police and gendarme people dem, all dem be join for say make the work wey custom people and even commerce people dem be wan do am, e waka fine. But sabi say business people dem for that side for Douala Bar for inside Akwa here, dem show the people dem pepper. Waka for their back, dey shout, "Wo, wo, wo, wo." The people dem say that whether dem shout or dem no shout, that one na their own. That one na their own. After dem hala sotey dem run go there. So na so that one e pass for that side. Now make we take wuna go for side wey dem dey call am say Loum. Yes, over disorder for inside Loum, e don too much. Wuna dey see am, no? People dem wey dem dey come sell for corner road, motor dem wey dem dey park carelessly too for corner road, okada people dem wey dem dey carry one, two, three, four, five, six, seven people dem, and as wey dem dey park too careless careless, all the one dem so, na all the thing dem this wey e dey so. Oga DO for Loum, e don talk say e no wan see am again with e kro kro eye. Yes, all the one dem so, people dem dey park park carelessly for corner road, okada people dem carry plenty people dem, motor dem sef sef dem dey park tanap for some kind place wey dem no be get for tanap. All that one dem so, na for seka all the kind of disorder na im wey Oga DO for that side so for Loum, yes, e hold big big ndongamen, big big ndongamen for inside e office. And this ndongamen e concern na all the disorder dem wey motor dey park carelessly, people dem dey enter carelessly, all the one dem so, all the one dem dey confusion. The one na total confusion inside Loum. See side wey motor dey tanap, you dey see am, no? All the one dem so, na im make am Oga DO e hold meeting with people dem wey dey dey for inside the transport side for tell dem say e don knack am for table say now so all man get for respect way wey e get for be. Okada people dem get for sabi say dem no get for carry two people dem for their back, and even motor people dem too, dem no get for tanap anyhow for inside that side for Loum. Na all that one dem so e make am wey ndongamen e pass, and dem say small time dem go open their eye dem. Any person wey disrespect commandeer for Oga DO, kasingo go follow yi. See am, the one e be common for Douala here. Some one dem say dem dey carry five people dem. One wey e carry big big mami so dem, e be shine plenty for that side so for Kumba. We left that tori now, so we enter for politics small. Make we take wuna go for Yaoundé for talk say 21 people dem, after wey vote for senator e pass, the 21 people dem wey dem get for look out palava for count vote for senator dem, dem don put dem for chair and dem be shidon for chair official official na for Yaoundé. Oga Clément Atangana, wey na big man for Constitutional Council, na e put the 21 people dem for chair. Sabi say for inside the 21 people dem, we get two wey dem comot na for that side for Supreme Court. Then we get five wey dem sef sef na minister for territorial administration, e sef sef e be give dem appoint. Five other people dem dey wey dem comot na for ELECAM, wey na big man for ELECAM, e give dem appoint. Then nine people dem wey dem dey na for under the different party dem wey dem be be for inside vote for get new senator. These 21 people dem wey dem get for count vote for senate people dem, e go use na 3 days for do this count. Then dem give the result for Constitutional Council people dem, wey after na dem sef sef dem go do wetin? Dem go announce the result for senate wey e be pass for Sunday. Sabi say all the work na for inside the 15 day wey Constitutional Council, Clément Atangana and the people dem, dem get am for say make dem give we result as wey senate vote e be pass for Sunday for all Cameroon. Country people dem, na the small tori dem that wey we make am for wuna for this afternoon. Make we enter for wetin wey newspaper dem talk for this afternoon. Guardian Post wey dey for outside, e tell we say wetin? Guardian Post, e talk say seven big people dem wey e dey so dem sef sef dem get hand for inside the chapter for Atangana Kuna. Yes, according to the Guardian Post, dem dey tell we say dem don see some other seven big people dem wey dem sef sef dem be dey make corner corner with Atangana Kuna. Dem be be na kombi for Atangana Kuna, according to wetin wey Guardian Post e talk. So for inside the Guardian Post, dem dey tell we say France e don talk for e country people dem say make dem no try waka go for that side for Northwest or Southwest. Any man wey do that one, dem don wash their hand comot for on top their skin. Na so too dem dey tell we say inside 31 Boko Haram people dem wey dem catch am for that side for Maroua, 25 na woman dem wey dem be dey inside. All the tori dem so plus other one e dey for The Guardian Post. Make we enter for The Info wey e dey for outside today. The Info e turn back for senator vote wey e pass for inside this, on top you see another mami again for back on top which chair, small chair dem. So DO don talk say all the thing dem so, say no one dey see am again for inside Loum, and na for seka why that meeting wey hold am na for talk with all people dem wey dey concern, say e no wan see am again. Make you hear people dem wey dey be dey inside that Dongamen dey talk for we. E dey like we look motor bensikin, e dey carry seven people, four people for inside motor. Accident dey comot na side by side wey any man dey do how wey e like. Now now wey Sintracam don come for Loum, I think say we go do all thing for bring order so that any man must know thing wey e dey for work. Even na motor taxi man, e go waka for line. Make authority na for sécuriser we, na for help we, na for come soutenir we for we own work wey we wan work. Make authority be with we, make we work hand by hand. We waka dey say, you know say time we dey for Shaima so, motor dey comot Bafoussam, Nkongsamba, e dey turn up, e take Pandja, e go. We put motor for Loum wey dey dey for here, dey work Pandja. E go make say driver dem go begin carry normalement chargement. Donc, four for back, one for before. And na for bensikin, you go deny say bensikin begin thief four people for motor. One man for back, one man for before, like a driver. So e fit waka. We dey beg government say must put hand to make all that security. So country people dem, na inside Loum that, and people dem wey dey be dey for inside Ndongamen wey Oga DO sef sef. E happen na make we turn back for this story wey e pass for inside Kumba, wey Kamamburu people dem dey take gun shake am for that side so for inside Kumba. Na road that wey dey enter for SDA house for Kumba side dey in Tundong Chamberlain, wey some boy wey e comot with e two rope and knife, e be dey waka with e knee dem for enter for inside Ntundong Chamberlain compound. One time, Kamamburu people dem dey be dey dey, dey shoot e, na so e die. But sotey now, dem never fit for talk whether na who or no be who. But sabi say the person, according to wetin wey dem dey talk, na person wey e dey for inside the group, but dem never fit for talk whether true true e dey too na one of the people dem. But sabi say na Kamamburu people dem dey help Ntu Ndong Chamberlain, wey na Oga SDO for that side so for Meme Division. Na the number 5 time wey dem dey come for come attack e, and na the first time wey the people dem dey come for come attack e, dem dey kill one man for dey. So this pa wey dey with Ikawe, e for don be na past tense, yes, Oga Ntundong Chamberlain yi name, dem for dey call yi na past tense, if no be na so Kamamburu people dem sef sef, their eye.